Le Tahoeraa a réuni hier soir un peu plus de 300 personnes à la mairie de Paea. Gaston Flosse et ses colistiers ont insisté sur le redressement des finances du pays, l'emploi, la solidarité et la réalisation de grands investissements productifs. Tourisme et secteur primaire ont aussi été abordés. Nari Tokorangi. Terā te vāhi o tā tātou e tāpapa, nā hea tātou, e aha te mau rāveʻa e tae ai tātou i ʻō. La tête de liste Gaston Flosse mène aussi la deuxième section. À ses côtés, on retrouve Nicole Sanquer, Henri Flore, Béatrix Lucas, Marcel Tuihani Junior et Loïs Salmon. Mais aussi Théari Alpha et Sandra Leviagami. Et le maire de Paea, Jackie Graf. Pour lui, l'emploi et la solidarité doivent être la priorité. Et les élus se satisfont de la mobilisation dans leur commune. Nous sommes très heureux que la population de Paea ait répondu à l'invitation, donc, de notre président Gaston Flosse. Nous sommes très heureux de ce nombre et des personnes qui étaient très intéressées par les discours, justement. C'est ce que nous voyons, c'est donc la perte de l'emploi. Comme le disait tout à l'heure une personne dans le public, il y en a qui ne mangent pas. Et ça, ça me fend le cœur, hein. Franchement, ça me fend le cœur d'entendre des discours comme ça. Nous allons travailler dans un premier temps et d'urgence de trouver du travail aux gens. Pour nous, c'est le plus important parce que beaucoup de personnes se retrouvent actuellement au chômage à cause des difficultés rencontrées dans les sociétés, sur les chantiers, et c'est notre priorité des priorités. Pour assurer la reprise économique, le Tahoeraa veut relancer la commande publique avec de grands travaux, mais le parti orange assure qu'il veillera aussi à l'accompagnement des familles dans le besoin. Les militants hier soir étaient séduits. Reste à convaincre les autres électeurs. Ei ʻōmuaraʻa, i napō nei hau i te 300 taʻata tei tāpapa atu i te rururaʻa a te pupu Tahoeraa Huiraʻatira i te ʻoire nō Paea. ʻUa ʻāmui atu te upoʻo tāpura nō te tuhaʻa piti, ʻoia hoʻi ʻo Gaston Flosse, ʻāpeʻehia ʻoia e te mau mero atoʻa i niʻa i te tāpura, te parau nō te faʻatiʻa-faʻahou-raʻa i te tereraʻa faufaʻa, te ʻohipa, te autaeaʻeraʻa, te fāriʻiraʻa rātere, te faʻaʻapu e tae noa atu i te rāvaʻai, te mau tumu parau rahi e tuʻuhia atu i mua i te huiraʻatira, tumu parau rā teie e tātarahia mai e Nariʻi Tokorani. Terā te vāhi o tā tātou e tāpapa, nā hea tātou, e aha te mau rāveʻa e tae ai tātou i ʻō. Nā Gaston Flosse e arataʻi i te tāpura puaʻatau i te tuhaʻa piti, i pīhaʻi iho iāna Nicole Sanquer, Henri Flore, Béatrix Lucas, Marcel Tuihani Junior e ʻo Loïs Salmon. Tē vai atoʻa nei ʻo Théari Alpha e ʻo Sandra Leviagami, tae noa atu i te tāvana nō Paea, Jackie Graf. Nōna, mea rū te parau nō te ʻohipa e te autaeaʻeraʻa, parauparau teie tei auhia e te mau tiʻa māʻiti. I roto i te ʻoire nei, e mono tāvana ʻoire tō ʻoe e haʻapaʻo nei te parau nō tōtiare. E tē ʻite nei au te fifi o te taʻata i te pae tōtiare, te veveraʻa o te taʻata. Te reira tāʻu ʻohipa mātāmua, e tūtava hoʻi au i te reira, e rave au i te reira tuhaʻa ʻohipa. Mea huru mau rā riʻi e, ʻaita e taʻata e ʻanaʻanatae ra i te mau māʻitiraʻa, terā pō, tē ʻite ra tātou ē, mea taʻata tei tae mai, manaʻo nā ʻō tini paʻi te fāito e 600, 700 taʻata. Te parau hoʻi ia nō te ʻohipa. Te reira te fifi rahi tā tātou i ʻite ra, e ʻia ō mātou i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e ʻia roaʻa mai te pae rahi ia mātou, mau ʻohipa mātāmua te reira e ravehia, nō te tautururaʻa te mau taʻata ʻaita e ʻohipa i roto i tō tātou fenua nei. Nō te faʻahotu i te fenua, tē hinaʻaro nei te Tahoeraa Huiraʻatira e haʻapūai i te paturaʻa rarahi, tē hinaʻaro atoʻa nei te pupu puaʻatau e haʻapūai atoʻa i te ʻāpeʻe i te mau ʻutuāfare ririʻi. I te pae o te mau taʻata turu i te pupu puaʻatau, ʻua tiʻaturi ia i te mau parau, terā, mea tiʻa ʻia rāvaʻai i te tahi atu tei ʻore i tiʻaturi.